Pemerintah Kabupaten Buleleng ngamargiang malih mutasi pejabat ring Pemkab Buleleng. Kawéntenan lengkungan 132 pejabat struktural sané karotasi antuk nincapang pamargin pemerintahan. Pemerintah Kabupaten Buleleng ngamargiang malih mutasi majeng pejabat struktural sané wénten ring pemerintahan. Kawéntenan pat diri pejabat ring tingkat kepala dinas, 107 pejabat ring tingkat kepala bidang miwah kepala bagian, saha 21 diri pejabat ring tingkat lurah miwah kasubag kakeniang mutasi. Pamargin acara pelantikan miwah pengambilan sumpah jabatan, Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sucidra maosang, rotasi sané kamargiang puniki kabuatang antuk ngabecikang pemerintahan. Tiosan punika mutasi pinaka asil saking evaluasi majeng pikaryan sané sampun kalaksanayang, majanten antuk ngamolihang panureksan pinaka dasar pamargin mutasi inucap. Rauh mangkin Pemkab Buleleng rajeg ring pamargin mutasi, santukan ring warsa 2020 kawéntenan akéh pejabat eselon ring tingkat kepala dinas sampun panemaya masa pensiun. Ini ada di titik empat, dan jadi murni adalah dilakukan penilaian secara menyeluruh, baik itu kinerjanya, kemudian ada juga penilaian-penilaian yang lain, seperti prestasinya, dedikasinya, loyalitasnya, kemudian yang terakhir adalah tidak tercela itu. Sekarang kita harus bagaimana pemerintah Kabupaten Buleleng ini melaksanakan clean and clear government. Jadi bagaimana? Lelang. Semua lelang. Kita transparan, kita lelang semua, sehingga kita betul-betul mendapatkan. Kantos warsané mangkin, Pemkab Buleleng sampun kaping kalih ngamargiang mutasi antuk nabdabin pamargin pemerintahan sayan nincap. Komang Yuda.